nangli tumjong si himsang phela pen thisiri pen kaselam jem jili juice highway pen danglok dowai daru kenang sotu puluti matha ik nangnilo athi Institute of Homeo Health Science Education and Ayush Foundation pen patirpi ponsi socheng thenta constituency harlunglang sualong kaselam adin lapen traditional medical staff center in pupon ekdo posinil tum news 24 karbenglong asai hemalong Institute of Homeo Health Science Education and Ayush Foundation a managing director matik chiek pen MD Bidasing be lapente active members akhai papura milik ahin pen news 24 karbenglong sai hemdong birata napali निफाई इंग्राजी तारीख रेफो अपन के आसाम निंकान किमी तारीख इसी निपिनी हालुंग लांगसो हवार सोचेंग धनता कॉन्स्टिट्यूएंसी आरलो कथारिंगती labangso along nilitum NGO mate traditional health labangso center along nitum kangpui pu mathapon along nilitum puthot kirim kibipon rong along athesre asontin hormu asar jam jili penchenglok juice fruits lapen ke kaprek ahormu arni ki ding ki bilong ya phan penchenglok hithi kulat along ke jor ahim mukha aketok lapen ke kaprek ahim kaselam labangso pini nilitum pangcheng ponpo pusi nilitum labangso akulat aphan nilitum kachisik pini labangso arlok sialong rong asar amaya ru penchenglok rong mekar sarmar lapen ke pinaan aradatum dadak nilitum along nan chitong dunsi pini ingsam jin pen ningkan kimi mate इंग्राजी के तारीख रेफो labangso kangpupon pacun pononglo rong asar pen cerap citosi pini niltum member doan labangso niltum kamat hapon pini labangso ko pacun ji ang dengan niltum singwai pon riponong to rangsi pini labangso monhet pacini pon lanthia puthak lin pesitame di sini nji je prang adoi pandani le kardom paje lo kardom tasi hok lo ini so jangni tarik kripo ani nonapor alang li mohet besaho ke than pon atengsi ini alang litum ki japon labang so kama puthak ni minta kerupilo